Alright, good morning, Läwenswota. Woo jeit et vondoag? Hey, welkom aula hia, Sindachsmorjes bie Läwenswota Kjoakj. Un uk aul jie, waut doa online kjikjen doonen, dankscheen fa ons een Poat moaken von jun Sindachsmorjes. Un ekj hop, daut jie haben eene jesäajende Wäakj ver junt. Weet jie, daut es soo goot, hia no de Kjoakj to komen. Wie gonen derch de Däaren nenn. Daut ieeschte, waut doa passieet, es, see doonen ons Greeting doonen. Soo, wie haben Greeters, un dan go wie wieda, näm wie ons eenen scheenen heeten Koffe, dan brinj wie onse Kjinja doa en Stopp bowen to Kids Church, un doa sent Methalpa, waut doa doonen halpen. Un dan hia bowen haben wie de Worship Team un aules. Un soo, ekj well vondoag mol bloos een big hand haben fa aule Methalpa hia bie de Kjoakj. Come on, let's give them a hand. Onen Methalpa wudd et hia lang nich soo scheen gonen, right? Un soo, wie sent bloos soo jesäajent, daut wie eene Kjoakj sent von Methalpa. Nich Metfoara, Methalpa. Soo, dankscheen to aul june Methalpa. Ekj weet, väle von junt, waut doa nu jrods hia sitten, jie sent uk Methalpa. Dankscheen fa waut jie doonen. Hey, vondoag es wada de ieeschte Sindach en dän Moonat. Un soo, daut es bloos eene goode Jeläajenheit, ons to erinnern, daut wie sent uk eene Kjoakj von jäwen. Wie wellen meeljäwrich sennen, friejäwrich sennen. Un soo, wan jie woaren bie de Däaren kjikjen, doa sent de Doosen, wua jie kjennen jäwen. Un ekj deed vondoag zemorjes een kjlien bät läsen. En 2. Korinta 9, Varsch 7 sajcht et soo dit: Un jieda saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, met Fräd jäwen un nich bemott. Gott es dee goot, dee met Freid jäwen. Ekj läs daut en Enjelsch, daut wia een bät bosja. Oba weet jie, Gott well haben, wie sellen ut Freid jäwen. Wie wellen nich emma bloos sajen, oh, wie motten jäwen. Nä, wie wellen ut Freid jäwen, wiels Gott jeft ons un soo wie kjennen wieda jäwen, right? Un soo, wie erinnern junt, de Kosten sent doa bie de Däaren, wan jie rutgonen doonen, kjenn jie doa een Stöckje Opfa brinjen. Un soo, wie wellen aula toop oppstonen. Wie sent hia primarily toom Gott lowen un priesen un mea von am lieren. Un soo, wuarom doo wie worshiping? Wie worshiping, wiels onse Seel brellt rut no am. Onse Seel well mea von am. Onse Seel well bloos am bejäajnen. Soo, Jesus, wie komen ver die. Wie sajen die, du best goot, du hast dän Doot besieecht, du best de Schepfa von Himmel un Ieed. Wie priesen die, wie lowen die, dankscheen fa raufkomen fa ons. Du kjeemst gaunz bat daut Kjriez, bloos fa mie. Dankscheen, Jesus, du best soo groot, du best soo goot. Wie lowen un priesen die. Halleluja. Amen. Come on, let's go. Never, never tell the truth. Yeah, come on. Daut woare Tieden, best du mie tru. Yeah, thank you, Jesus. Du best mien Grunt, een Steen, wua ekj opp sto. Yeah. Een aundra Grunt es bloos weeka Saunt. And let's go. Secha sto ekj, come on. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, dee Jrod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Never, never, de only thing. Mien Gott es tru von Aunfank bat Enj. Dan von mie froagt, ekj kjenn mie nich. Ekj woa am priesen met aul miene Krauft. Come on, let's go. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, dee Jrod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Yeah. Waut emma mucht komen, passieet, ekj sto opp dän Steen, hee es mien Toovetruen. Waut emma mucht komen, waut emma daut kost, secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Waut emma mucht komen, waut emma passieet, ekj sto opp dän Steen, hee es mien Toovetruen. Waut emma mucht komen, waut emma daut kost, secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, die Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan aus Sinkheit un Kjlien. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, die Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan aus Sinkheit un Kjlien. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Let's go, let's go. Woo! Woo! Come on, church. Thank you, Jesus. Du best de Grunt. Yeah. Woo! Doa es een Licht, daut schient daut Diestre wajch, daut drift dän Fient ut onse Medd. Doa es een Licht, daut fieet no onsem Siech, daut sinj ekj ut met vollen Hoat, daut sinj ekj ut met voll. Jo, daut sinj wie. Come. Pries dän Harn, miene Seel, aules waut en mie es, pries dän Harn. Jo. Pries dän Harn, miene Seel, aules waut en mie es, pries dän Harn. Dit es mien Lied, daut helt jäajen dän Storm, em grooten Mäa, wua Walen rollen. Mien Anka helt mie un de Hopninj blift, wan em Kaumf ekj schlo un de Angst omkjemt. Ekj erhäw de Stemm un woa luda sinjen. Come on, yeah. Un pries dän Harn, miene Seel, aules waut en mie es, pries dän Harn. Jo. Woo. Un pries dän Harn, miene Seel, aules waut en mie es, pries dän Harn. Hey! Aules waut en mie es, pries dän Harn. Jo. Oh, jo. en mie es, pries Jesus. Aules waut en mie es, pries dän Harn. Jo. Jesus, wie häwen onse Henj. Wiels du best Kjennich. Du rejieescht en jieda Läwenssituation en ons Läwen. Un deswäajen doo wie onse Seel noch mol denkjen halpen. Wie wellen die priesen, Jesus. Wie wellen die sinjen. En Psalm 34 fodat ons opp. Wie sellen met aules waut wie haben, Gott lowen, priesen, Haunt, Vestaunt, Kjarpa, Seel. Wie sellen onsen Harn aus Jemeent, aus Eenichkjeit groot moaken. Wiels hee weet, waut aus näakjstet kjemt. Un soo doa lot ekj junt eefach aun vondoag. Veleicht hast du daut Bilt noch nich gaunz toop, waut aus näakjstet kjemt, ooda wuarom dise Situation passieren mott, must, waut emma. Jesus, dan well wie dan noch onse Henj häwen vondoag no die un sinjen: Du best Kjennich. Du best Har. Du saust en ons Läwen rejieren. Wie sinjen daut uk, Jesus, met vollem Hoat vondoag no die. Du best Kjennich un aule Ea un Honor jehieet die. Un wan du daut jleefst, lot ekj die aun, daut aus Tieekjen to diene Haunt to häwen. Veleicht hast du schwoa Haunt, oba proow daut eefach ut. Un sinj daut ut em Gloowen, daut hee weet, waut aus näakjstet kjemt. And praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of kings. Un daut well wie noch eemol aus Kjoakj aula utsinjen. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of kings. Du rejieescht, Jesus, en aule Läwenssituationen rejieescht du. Wie wellen die huach häwen, Jesus, aun disen Morjen. Wie wellen die huach häwen, Jesus. Wie wellen noch eemol utsinjen. Praise the Father, praise the, come on, church. Praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of kings. One more time. One. And praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, God, praise forever to the King of kings. Wie priesen Jesus. Wie häwen die huach disen Morjen. Un du best et wieet. Hia, wan wie nich seenen kjennen, Jesus. Du hast en dien Wuat vesproaken, du best tru un jerajcht en aule Läwenssituationen. And praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of kings. Praise the Father, the Son, and the Spirit. Aules waut en mie es, pries dän Harn. Jo. Jesus, wie häwen die huach. Aules waut en mie es. Jo. Praises, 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 praises. well mie sennen, hee es mien Veteidja. Hee es tru un jeduldich, hee es leeftolich un jnädich. Siene Scheenheit woat niemols veendren. Come on. Ekj well priesen, ekj well priesen, wiels de Har es emma goot. Aul miene Doag jedroacht ekj de Jnod, wiels de Har es goot, de Har es emma goot. Emma, emma. Jo. Mien Rikjdom, mien Säajen, hee es goot wiet äwa aules. Sachen schmeekjt ons nuscht bäta aus du. Nu fa emma, ekj well priesen, ekj well priesen, wiels de Har es emma goot. Aul miene Doag jedroacht ekj de Jnod, wiels de Har es emma goot. Ekj well priesen, ekj well priesen, wiels de Har es emma goot. Aul miene Doag jedroacht ekj de Jnod, wiels de Har es goot, de Har es emma goot. Emma, emma, de Har es emma goot. Jo. Emma, de Har es emma goot. Jo. Yes. Na, ekj sto opp dän Grunt, de Grunt blift hia. Hool mien Hoat faust, dee vesajcht niemols. Ekj hab aules, waut mie fält, aun die. Ekj sto opp dän Grunt, noch eemol, komm. Ekj sto opp dän Grunt, de Grunt blift emma. Hool mien Hoat faust, dee vesajcht niemols. Ekj hab aules, waut mie fält, aun die. Wan du daut jleefst, spräakj daut noch eemol gaunz ludich met diene Stemm. Come on. Ekj sto opp dän Grunt, de Grunt blift emma. Hool mien Hoat faust, dee vesajcht niemols. Ekj hab aules, waut mie fält, aun die. Wie woaren priesen, waut fält. Ekj well priesen, ekj well priesen, wiels de Har es emma goot. Aul miene Doag jedroacht ekj de Jnod, wiels de Har es emma goot. Ekj well priesen, ekj well priesen, wiels de Har es emma goot. Aul miene Doag jedroacht ekj de Jnod, wiels de Har es goot, de Har es emma goot. Emma, emma. De Har es emma goot. Emma, jo. Emma, du best goot. De Har, so goot, es goot. Emma, emma. De Har es, noch eemol, du best goot, Jesus. Jo. Emma, emma. De Har es emma goot. Well, kjlien bät vetalen von dän Onjlekj latste Wäakj un waut doa passieet es. Un ekj hab met some von de Dads jerät, waut äare Kjinja metfuaren opp dän Camp wieren. Un some von de Dads, waut äare Kjinja en Onjlekj wieren. Een von de Dad, dee säd to mie soo: "Wua es Gott en dit? Ekj hab aul dise Froagen un kaun nich dee auntwuaden, oba ekj kaun die sajen, daut Gott es emma goot." Daut weet ekj, Gott es emma goot. Soo, dise Jugend, waut doa rutfua no Wapaka, daut wia nich onse Jugend von Lebenswasser jeorganiseet, oba daut wia een Deel von onse Jugend, waut doa metfua met dee Grupp. Un doa wia uk some von onse Jugend, waut en de Bus wia, waut doa rauf rold. Un wie wellen vondoag bloos een bät Tiet nämen fa aul dee bäden un Fräd bäden äwa de Menschen, de Kjinja, waut involved wieren en de Bus un even en de Camp. Un fa junt Elren, waut doa sent Poat jewast von dit, un Jugendleida, waut doa jeholpen haben, un jie fuaren trigj june Kjinja holen un aul daut. Ekj well bloos een Fräd spräakjen opp junt aula vondoag, daut jie kjennen jeloten sennen, Gott es emma goot, sien Fräd es met junt. Un oba met daut aula toop, Friedach, dan saut ekj met some von onse Jugendleida toop un wie kjikjten no daut gaunze Dinkj. Un onse Jugend, wie jeplont, daut dee wudd poa Wäakj wieda uk no deeselwje Städ foaren, dee lenjd dänselwjen Wajch no Wapaka. Un wie entschlooten, daut wie wudden dit Joa nich no Wapaka foaren. Wie hauden eene Endanis jemoakt. Wie wellen noch dän Jugendcamp doonen, oba wie woaren hia oppem Hoff haben. Doa woat een bät een Conference sennen. Wie woaren hia en disen Rum toopkomen. Hia woat Worship sennen, woaren goode Liera komen. De Liera von Canada, dee woat komen. Hee woat hia sennen, hee woat hia räden. Wie haben een Update jejäft aun dän Change, waut doa es. Wie haben Deel Activities, waut de Jugendleida aul plont, buten oppem Hoff. Väle Dinja, waut wie woaren doonen met de Jugend hia. Oba äwa aules, wie wellen bloos toopkomen en dise Tiet met de Jugend hia oppem Hoff. Un disen Camp, dee wie doonen hia. Soo, jie woaren june Jugend kjennen hia hanbrinjen. Daut woat von dän 20. bat dän 22. sennen. Un soo, jie kjennen june Jugend hia zemorjes hanbrinjen, tiedich. Zeowes dee komen holen, dee woaren tus sennen to Nacht. Zemorjes dee wada häabrinjen. Wie expecten bloos groote Dinja, waut Gott woat doonen en de Jugend. Un wie jleewen, daut dit, waut de Fient well omdreien, veschlajcht, un veschlajcht, Gott woat daut omdreien un restore. Un goode Dinja woaren passieren en de Jugend. Un doa woaren Deel oba Gott Jeschichten ut daut rutkomen. Un wie sent excited fa daut. Wie sent excited, disen Youth Camp Conference hia, hosting hia en dit, opp onsen Hoff, en dise Kjoakj hia. Un ekj froag bloos aul fa june Jebäda, Elren, wäa emma, bät fa dit, daut et woat eene Veendrunk jäwen en Jugend, wua Jesus kjanen lieren, wua noda jetrocken sennen. Un wie wellen bloos opp een Wajch toopkomen, wua wie kjennen Fräd brinjen no de Jugend, wua wie kjennen met an räden un dän Trauma raufbrinjen, bloos wiesen, wäa Gott es un daut Gott goot es. Un soo daut es de Plon fa onse Jugend Enfluss Camp von dän 20. bat dän 22. Soo, jie kjennen fa daut bäden. Oba nu krakjt, woa wie eene Minut bloos stell sennen un bloos aun denkjen aun dise Famieljes, waut äare Kjinja doa met wieren, un besonda äwen de Famielje, waut eene junge Dochta haft aufjejäft. Really goot wieet fa daut, right? Wie weeten goot, waut dee derchgonen, waut dee krakjt feelen. Un wie sent aula hia vondoag. Dit es eene Jeläajenheit fa ons aus gaunze Kjoakj, nich bloos Lebenswasser, oba de Kjoakj en de gaunze Jäajent, om toop to komen un ons enaunda uthalpen. Un soo woa wie bloos de Tiet nämen un bäden. Un jie haben aula somebody, waut jie aundenkjen. Jie haben besondre Jedanken en jun Hoat, fa wäm jie krakjt nu bäden. Gott, dee kaun daut aula seenen. Hee kaun daut hieren, hee kaun daut feelen, hee weet, waut jie derchgonen. Gott, wie weeten, daut du best emma goot. Wie kjennen daut nich aula seenen, wie kjennen daut nich aula vestonen, wie haben Froagen. Oba aun de aundre Sied von daut, wie hoolen ons faust aun die un wie sajen, du best goot. Wie lowen die en de Tiet, wua wie en eene läaje Tiet sent, en een Valley. Un wan wie uk rutkomen un wie sent en eene Tiet, wua daut scheen jeit, en aul de Tieden priesen wie die, wie häwen die huach un wie lowen die un wie danken die. Un Gott, ekj bäd nu krakjt fa de Famieljes, fa de gaunze Jugend Camp, de Menschen, waut involved wieren met daut, von dee, waut noch en een Hospital sent, waut krank sent, fa Heilunk bäd wie, fa Fräd, besonda fa dise Famielje, waut äare Dochta aufjäwen. Gott, du kaust daut aula seenen, aul onse Emotions, du kaust daut aula feelen, du kaust daut seenen. Un wie jäwen daut bloos no die un sajen, halp ons daut droagen. Wie brinjen daut no die un halp ons daut droagen. Halp ons een Säajen to sennen to de Persoon näakjst ons, un Fräd to spräakjen un dän Fräd bloos wieda to rieekjen. Un krakjt nu, wie hoolen onse Henj bloos op un sajen, schekj ons dien Fräd. Lot daut bloos äwa ons schellen, daut wie die feelen kjennen un die seenen kjennen. Wie lowen die un wie danken die en Jesus sien Nomen. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Gooden Morjen, aula. Mie freit daut, daut jie hia sent. Mie freit daut jie disen Zemorjes haben jeplont hia to sennen. Un ekj well vondoag eene Bootschoft brinjen, waut ekj jleew, waut sea paussent es, krakjt en de Season, wua wie bennen sent. Un ekj nan dee Läwenswota. Vea Sindach trigj, dan haud ekj eene Bootschoft un ekj räd von de veschiedne Joarestieden, de jeistliche Joaresseasons, wua wie derchgonen em Läwen, daut es de Wintatiet, daut es de Somatiet, daut es een Farjoa, un aul dise jeistliche Tieden, wua wie derchgonen. Un dan lota dan docht ekj soo, oba woo bliew wie en de Somatiet? Wie wellen en de Somatiet sennen, wua daut scheen jeit. Wie sent nu krakjt en de Somatiet, no de Natua, no ons Kalenda no. Woo kjenn wie en dise Somatiet fresch bliewen? Woo bliew wie fresch un daut wie oppjefrescht bliewen? Un daut es met daut wie Wota drinkjen. Daut wie jenuach Wota drinkjen. Un doa nan ekj dise Bootschoft Läwenswota. Wie sent en de Somatiet, wua ons daut scheen jeit met Famielje toop sennen un Camping un aul dise Dinja. Un some Menschen sajen daut en de Somatiet feelt sikj daut maunchmol meist aus wan see jeistlich een bät aufnämen, jeistlich Tiet auf haben. Daut saul really nich soo sennen. Like, Aunfangsjoa, dan näm wie ons väa, de Bibel to läsen, Devotions un aul dee Dinja. Somatiet, dan sent wie drock met aule Dinja un dan fangt et mea aun uttoschaulen. Oba ekj jleew, daut Gott, dee well ha, daut wie sellen oppjefrescht bliewen, wie sellen wausen, wie sellen wiedakomen en dän Season, wua wie sent, en de Somatiet, wua wie sent, daut wie nich doa stell bliewen. Un soo, jie kjennen no Openboarunk dreien, wan jie ne Bibel met haben. Wie woaren daut latste Kapitel sennen, Kapitel 22 en Openboarunk. Een Deel es passieet, wan wie no de Bibel kjikjen, doa sent 66 Bieekja un von 1. Mose gaunz bat Openboarunk, daut es een Deel passieet. Un daut es de gaunze Jeschicht von woo Gott de Menschen leeft un woo hee mank de Menschen moved un sikj bewäacht mank de Menschen. Un oba daut es werkjlich de gaunze Jeschicht von woo Gott de Menschen leeft. Un soo dan komen wie bie daut latste Buak en Openboarunk. Un waut mie interessaunt es, daut daut latste Buak, daut latste Kapitel, Jesus, dee lot doa noch eemol aun un sajcht: "Komt, komt." Aulsoo, wan wie wudden een Buak jeschräwen haben, veleicht wudden wie dan aul Balloons un Konfetti haben, nu es daut Buak too. Oba hee sajcht opp daut Enj von daut Buak noch eemol: "Komt, komt no mie, komt." Hee lot noch eemol aun, daut wie sellen no am komen. Openboarunk 22, Varsch 17. Un de Jeist un de Brut sajen: "Komt." Un wäa daut hieet, dee saul uk sajen: "Komt." Un wäm darscht, dän lot komen. Un wäa doa well, dee saul daut Läwenswota omsonst nämen. Soo hee sajcht hia, wäa emma doa well, saul waut, dee saul komen. Daut Läwenswota omsonst nämen. Wäa doa darstich es, lot dän komen. Komt no mie, wäa doa darstich es. Dit es een frieet Jeschenkj. Komt no dit Wota. Dit Wuat hia Darscht, daut haft een bät eene besondre Meenunk. Daut es een bät mea aus bloos daut ons darscht. Soo aus wan ons hia noch mol no Wota darscht. En hebräische originale Sproak, dit Wuat, daut sajcht hydroseo, daut jlikjt kjemt von hydration ooda waut emma. Hydroseo, daut es de Meenunk von een Drinkj von Läwen, daut eewje, Gott jefalde, seelerfreschende Läwen. Daut es waut dit Wuat beschrift. En daut Niee Tastament haft et noch een bät eene aundre Meenunk opp somme Städen. Doa meent et lieden. Wan daut sajcht Darscht, daut meent lieden. Un daut es to lieden. Daut meent nich bloos een jeweenlicha Darscht, daut es wan ons darscht. Oba dit es to lieden, daut es to lieden. Daut es wan wie bie een Enj sent von aules. Un daut es waut daut Wuat doa meent. Soo, ekj weet nich, aus du aul mol best gaunz bie däm Enj jewast. Ekj weet, wie brucken daut mau eemol, ekj wia meist doot jedarscht, oba ekj jleew, daut es veleicht äwadräwen. Ekj wunda, aus wie werkjlich sent bie doa jewast. Aus wie sent doa nich, oba jeistlich sent wie aula bie doa jewast, wua wie, hee sajcht, ekj sie bie däm Enj. Mie fält et aun daut seelerfreschende Wota, waut bloos Jesus kaun jäwen. Un jeistlich sent wie doa aula jewast. Jesaja 55, Varsch 1, doa sajcht et: "Nu komt, wäm doa darscht, hia es Wota fa junt. Jie, dee kjeen Jelt haben, komt, kjeept un ät. Komt un kjeept Wien un Malkj one Jelt ooda one Betol." Un soo hee sajcht: "Komt, wäa emma doa darstich es, komt, hia es Wota, hia es daut läwendje Wota fa junt." Un dit hia wia, wua daut sajcht, daut läwendje Wota, de Meenunk von daut, daut meent bloos eefach Läwen. Daut Läwen. Komt un kjeept un ät. Un wan et sajcht, komt, kjeept Wien, daut repräsentieet Freid. Soo hia woat Freid sennen, wan et sajcht Malkj, de Malkj, daut meent Noarunk. Un so basically waut hee sajcht es, komt, hia es Läwen, hia es Fräd, hia es Noarunk, un daut baste von daut aules, hee sajcht, un jie, waut jie nich Jelt haben, no problem, komt, dit es frie. Wan jie nich Jelt haben, daut es nich een Trubbel, komt, dit es frie fa aulem. Un dan en Johanes Kapitel 7, doa sajcht Jesus selfst uk, hee sajcht, komm, komm, hia es läwendjet Wota. En Johanes Kapitel 7, Varsch 37 un 38, doa sajcht et, es dit, daut sajcht Jesus, hee sajcht, aum latsten un jratsten Dach stunt, aum latsten jratsten Dach opp dän Fast stunt Jesus opp un roopt lud: Wäa darstich es, dän lod ekj en, no mie to komen un to drinkjen. Un wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut dän sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rannen. So dit Fast, wua de Menschen toop wieren, daut wia een jüdischet Fast, wua dee toop kjeemen. Un dit es, wua see toop kjeemen, daut Fast fieeden, wua Gott an haud Noarunk jejäft, dee Tiet aus see enne Wüst wieren, wua Gott an Broot jeef, un wua see Wota kjrieejen. Moses, dee kjield met dän Stock opp dän Steen, doa kjeem Wota, un daut Broot, daut foll vom Himmel, wan an hungad. Un dit es daut Fast, waut see fieren. Et sent mearere Doag, waut see haben Fast jefieet. Wan daut sajcht, daut dän latsten Dach, dän jratsten Dach, wie wudden kjennen sajen, dän Finale, dän grooten Dach, toolatst von dit Fast. Opp eemol steit Jesus doa opp un hee roopt sea lud, met eene lude Stemm, un hee sajcht, komt no mie. Komt no mie. Wan doa wäa darstich es, lot dän no mie komen. Komt un drinkjt. Un wäa emma aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut dän sien Bennastet woaren läwendje Streem von Wota rannen, sajcht hee doa. Un so waut Jesus sajcht doa es, jie woaren nich mea opp dit Fast brucken toop komen, een Fast fieren von Wota un von Broot un von dän Steen, wua daut Wota rutkjemt. Jesus sajcht, ekj selfst woa en junt läwen un ekj woa daut läwendje Wota sennen fa june darschtje Seel. Daut es nich bloos een jeweenelja Drinkj, waut hee hia von rät, daut bloos waut een Drinkj sennen. Hee sajcht, ekj sie de Kjwal. Doa woat nich mea aun Wota fälen. Ekj sie de Kjwal von läwendjet Wota. Hee es de Kjwal von daut läwendje Wota, waut doa niemols nich woat drieech rannen. Ekj hab dree Dinja, waut jie kjennen oppschriewen, om notodenkjen. Un daut ieeschte es daut, wie sent aula darschtich. Aula von ons sent darschtich, aula haben disen Velangen no mea von Gott sien Wota, waut hee ons woat fellen. En Psalm 42, Varsch 2, doa sajcht et, soo aus een Ree een Velangen haft no freschet Wota haft, soo haft miene Seel een Velangen no die, o Gott. So, onse Seel, daut sent onse Jedanken un ons Well. Un hee sajcht, miene Seel, miene Jedanken, dee haben eefach bloos een Velangen fa mea fa die. Some Menschen, dee haben Trubbel met dit, met äare Jedankenläwen. Soo aus wie lajen ons dol soo owes un daut dreit bloos un daut dreit un wie kjennen bloos, kjennen goanich schlopen, nich, wan de Jedanken, dee dreien bloos un daut blift bloos aum Dreien. Un veleicht sent daut Seasons even, wua wie derchgonen, wua dit passieet. Un waut doa passieet es, es daut dit dreit bloos emma bosja un bosja. Un de Fient, dee well daut brucken, om ons aunjriepen. Un dit es een Area von Overthinking. Wie denkjen daut äwa un äwa. Un daut äwa däm weet wie nich mol mea, wua han. Daut jeft äwa däm Confusion. Sent äwa däm bät derchenaunda met dit. Un daut es waut de Fient well doonen. Un daut feelt sikj fa ons veleicht een bät soo aus, wie sent opp een Treadmill, wie sent opp eene Seid. Un wie rannen emma bosja un wie rannen. Wie komen kjeenmol nich wua han. Daut blift bloos biem Dreien. Un veleicht best daut du vondoag, wua de Jedanken bloos dreien un die fält mea von dit läwendje Wota. Veleicht feelt sikj die daut soo, daut du best enjenomen. Die fält niee Rechtunk en dien Läwen, die fält een Zwakj fa dien Läwen. Ooda veschiedne Dinja. De List kaun aun un aun gonen, waut doa maunchmol to ons passieet. Wie feelen ons eensom, veloten, ooda waut emma daut es. Un ekj well bloos enloden, komm no Jesus, komm no Jesus. Hee es daut läwendje Wota. Wie haben aula de Seasons, wua ons darscht en ons Läwen, waut es Area von ons Läwen, un ons fält von dit Wota. Numma twee es, wie haben aula vesocht. We've all tried, wie haben aula vesocht, ons eejnen Wajch to gonen. En Jeremia 2, Varsch 13, doa sajcht et: "Mien Volkj haft sikj dobbelt veschuldicht aun mie. De Kjwal von läwendjet Wota veloten see, un see muaken sikj oppjespoolde Zistern, dee kjeen Wota kunnen hoolen." Waut hee hia sajcht, es, mien Volkj, dee haft twee Sind begonen, soo to sajen. Ieeschtens, see haben mie veloten, un see haben sikj wajchjedreit, see haben no aundre Dinja jekjikjt, fa äa Darscht es no mie. no aundret jekjikjt toom äa Darscht stellen aus no Gott. Ekj hab hia some Drinks, waut ekj junt well wiesen. Un ekj well hia some Drinks ut dise Doos rutnämen. Un jiedet Mol, wan ekj hia een Drink rutnäm, wan dit een Drink es, waut jie jlikjen, dan lot mie weeten, daut ekj daut kaun hieren, ooda waut emma piept, ooda häft june Haunt opp. Un soo, dit es een Icy Drink. Wäa jlikjt een Icy? Kjeena? Kjeena jlikjt Ices? Jo, doa sent some. Okay. Soo, wie woaren een bät seenen. Soo, some jlikjen Icy. Dit woat jlikj een bät luda sennen. Soo, dit Drink jlikj aula. Wäa jlikjt aula medio litro Coca-Cola? Yes. Okay. There we go. So, Coca-Cola's on the list. So, hia es noch eent. Wäa jlikjt een kolda Sprite aun een Sommadach? Irjentwäa kolda Sprite? Irjentwäa jlikjt, jo, nich soo, oh jo, some jlikjen Sprite. Hia es noch eena. Dit es een Dr. Pepper. Wäa sent dee Dr. Pepper jlikjen? All right, very good. Hia hab ekj noch een Drink. Weet nich mol, aus ekj disen well hia ut de Doos rutnäm. Ekj woa doa. Dit es een Walt. Waut es dit anyway? Ekj wia bie een Stua un ekj säd: "Waut es dit?" Ekj fruach dän Stuamaun: "Waut es dit?" Hee explained daut to mie. Doa sent onjefäa 25 Sorten von dise Sort Drinks. Energy Drinks, de Menschen drinkjen dit un noch see met waut aules toop. Ekj wudd sajen, dit es aus Gas opp een Fia oppjeeten. Soo, ekj woa dän trigj enne Doos nenn doonen. Ekj hab hia noch een Dinkj mea. Un soo, wäa jlikjt aula Wota ut dän Goadenschlauch? Jo. De junge Mames, dee sajen: "Oh, oba nä, soo mott nich jedrunken. De Kjinja woaren krank woaren." Kjikj no ons, wie sent aula hia. Un soo, jo, Wota ut een Sommadach, ut kolda Wotaschlauch drinkjen. Un soo, wie sent meamol en Vesuchunk, jetempt, wan ons Darscht, un sea darschtich sent, Coca-Cola drinkjen, ekj jlikj daut uk sea. Oba ekj jleew, wie weeten daut aula, daut aun een heeta Sommadach, wan wie haben Coca-Cola jedrunken, maunchmol no däm met aul daut Zocka sent wie noch krakjt soo darschtich aus waut wie ver däm wieren, nuscht nich stellt soon Darscht aus wan wie ut däm Goadenschlauch drinkjen un ons Darscht stellen met Wota. Un oba daut es leicht, no dise aundre Dinja to kjikjen en ons Läwen aus Wota. Doa sent soo väl Options, no waut wie drinkjen kjennen. Un soo, waut deit Wota fa ons? Väle Dinja, waut Wota deit en ons Kjarpa. Ekj well bloos een poa Dinja sajen. Ekj weet, daut ekj un Christy wieren mol opp eene Session, wua eene Fru kjeem un vetald een Owent lang, waut aules Wota deit fa ons, aus wie junk wieren. Wota deit sea väl Dinja, goode Dinja fa ons. Ons Kjarpa es 60 Prozent oppjemoakt von Wota. Daut Wota, daut drajcht dän Oxygen un väl Noarunk no aul onse veschiedne Zellen en ons Kjarpa. Wota, daut es een bät soo aus de Cushion, daut Wäakjen tweschen onse Jelenkja, rom ons Vestaunt, rom ons Rigjenstrank, daut es een bät soo aus een Shock Absorber aun onse Jelenkja, daut es waut daut Wota deit. Un wan wie de rajchte Amount, daut rajchte Wota aunnämen, jenuach Wota drinkjen doonen, daut halpt ons, daut wie kloara denkjen kjennen, daut wie mea Energy haben, ons Jedanken, dee es kloara, onse Energy Levels sent hecha. Un overall feelen wie ons bloos bäta. Soo es välmol, wan du nich goot feelst, bloos mol aunfangen Wota to drinkjen. Drink een Deel Wota. Du motst Wota drinkjen. Un de Krankheit, dee mott uk veloten, bloos von Wota drinkjen. Un soo dan hab ekj mie jefroacht, mie selfst, un ekj froag junt vondoag, waut hast du die jewält besied Jesus, waut dien Darscht saul stellen? Un miene Options sent too väl. Soo waut fa Area von dien Läwen darscht die un du hast aunjefongen, waut aundret to drinkjen aus daut Läwenswota? De Welt, dee haft väl Dinja, waut dee wält, enne Städ daut Läwenswota. Dee wälen sikj selfst, daut jeit aula rom an selfst. Dee wälen dän Erfolg, waut see haben en äa Läwen, om daut dän Darscht to stellen. Dee wälen sikj Drugs un all kinds of veschiedne Drinks, om dän Darscht to stellen, wan doa something missing, un see kjikjen no aundre Dinja aus daut läwendje Wota. Wie haben daut läwendje Wota von Gott. Daut es werkjlich de gaunze Bootschoft von de Bibel. Dit es daut läwendje Wota fa ons. Un dan Numma dree es, wie sent aula enjelot. Wie sent aula enjelot to komen no daut Wota. Un du sajchst veleicht, jo, well, du weetst nich, waut ekj jedonen hab. Du weetst nich, waut ekj jedonen hab, du weetst nich, wäa ekj sie. No, ekj weet nich, Gott, dee weet. Un du sajchst veleicht, well, weetst du, waut ekj hab jedocht? Ekj weet nich, waut du jedocht hast, even bie hia nenkomen vondoag. Oba Gott, dee weet, un hee sajcht doano, komm no mie. Ekj hab hia een Slide von dise Bibelvarsch, waut ekj jrod läs, wua daut äwa un äwa sajcht, komt, komm, Komm nu, komm nu. Daut es meist aus wan daut urgent es. Komm nu. Gaunz von Aunfank Bibel bat toolatst en Gott sien Wuat, hee sajcht emma wada, komt. Komm no mie. Wan junt darscht, dan komm no mie. Jesus sajcht daut äwa un äwa. Ekj kaun seenen, woo väl mol sajcht, komm. Komm, daut sajcht doa nich, okay, wan du dit un dit jedocht hast, ooda wan du dit un dit jedonen hast, dan wacht een bät. No, daut sajcht bloos, komm. Komm, krakjt soo aus du best. Komm, dise Enlodunk, dee es fa aulem. Daut es een bät soo aus wan daut urgent es. Komm krakjt nu. Don't miss out. Lua nich lenja. Komm krakjt nu. Wan die daut fält en dien Läwen, komm no daut Läwenswota. Chuck Swindoll, daut es een Pastor en de States, dee haft 61 Joa haft hee jeprädicht. Un aus hee 91 Joa oolt wia, dan fruagen see am, wan du noch eene Bootschoft wurscht kjennen prädjen, waut wudd dee Bootschoft sennen? Un hee säd fuaz, dee Bootschoft, dee wudd sennen, hee wudd de Menschen enloden to komen, soo aus dee wieren. Nich sikj vesieekjen, aules rein to moaken un aules opptokjläajen un sikj wäa hantostalen, wäa see nich sent. Wan hee noch eene Bootschoft wudd prädjen, dan wudd hee eemol de Menschen sajen, komt, krakjt soo aus jie sent. Komt krakjt nu. Un soo, daut es de Enlodunk fa junt vondoag noch emol. Dit Wuat, daut originale Wuat, wan et doa sajcht, komm, daut es opp de originale Sproak, daut es doa met een Passion hinjaraun, daut es eefach, daut es een Energy hinja dit Wuat, daut sajcht, es, komm krakjt nu. De Tiet, dee rant auf, komm krakjt nu. Lot et nich verbie gonen. Daut es een bät soo aus de Unkas Klinja, waut doa klinjat un sajcht, komm nu. Unkas es reed. Komm krakjt nu. Un Gott, dee sajcht, hia es daut. Come and taste and see. Komt un schmakjt eemol. Schmakjt eemol dit Wota. Psalm 34, Varsch 9, doa sajcht et, finj eemol selfst ut, woo goot de Har es. Opp Enjelsch sajcht et, taste and see that the Lord is good. Schmakj mol eemol fa die selfst. Wie haben daut aula jeschmakjt, ekj hab daut jeschmakjt, un daut es wuarom ekj dit hia vondoag kaun sajen. Komm uk un schmakj daut Wota. Ekj well hia dree Woarheiten rutbrinjen ut dit aula. Eene Behauptunk, wudd wie kjennen sajen. Opp Enjelsch wudd ekj sajen, eene Declaration. Un soo de ieeschte Declaration, daut wudd sennen Declaration of Dependence, de Behauptunk von Aufhenjichkjeit. Soo, bloos daut eefach mol toostonen un daut behaupten, daut bloos eefach sajen, ekj sie aufhenjich von Gott. Daut es de ieeschte Point. Un soo, dit kjemt aula ut Johanes. Un Johanes Kapitel 6, daut ieeschte Poat. Dit kjemt fuaz no däm, waut Jesus haft de 5000 Menschen jefeet. Dit es no däm, waut hee haft opp däm Wota jegonen. Un dit es probably daut ieeschte Mol, wua hee aunfangt, to siene Jinja to räden un aul dee, waut am nofoljen. Un sajen, daut doa woat een Kost sennen, wan jie mie woaren hinjaraun komen. Dit es daut ieeschte Mol, wua hee aunfangt, dise Sproak to brucken, wua hee rät von sienen Kjarpa un sien Bloot. Daut es, waut Jesus doa sajcht. Un de Jinja, dee hieren dit. Un oba dit es de Moment, wua daut een bät sikj oppdeelt met de Menschen, waut Jesus hinjaraun gonen, wan see sajen, ekj sie gaunz, gaunz aufhenjich von die, un dee, waut Jesus hinjaraun gonen, bloos wan aundre deeden, een bät seenen, waut Jesus deed fa Nieschia. Daut woat sikj hia een bät utenaunda deelen, because hee sajcht, doa woat een Kost sennen. Doa woat junt kosten, wan jie mie hinjaraun gonen. Un soo, hia deelt sikj daut een bät utenaunda. Un een Deel Menschen, dee jinjen wajch. Un soo dan en Johanes Kapitel 6, Varsch 67 un 68, doa sajcht et, es dit, dan säd Jesus to de 12: Well jie uk wajchgonen? Dan säd Simon Petrus to am: Har, no wäm sell wie gonen? Diene Wieed sent eewjet Läwen. Jesus, dee kjikjt no siene core group, wudd wie kjennen sajen, dee waut daut dichtste bie wia, siene Jinja, waut doa dicht bie wia, dee waut am nofoljen, waut doa dichtste bie wia no am. Un hee sajcht: Soo, well jie uk wajchgonen? Deel Menschen sent aul wajchjegonen. Well jie uk wajchgonen? Ekj meen, wie sent Stanton, wie räden von disen Varsch een poa Wäakj trigj. Wie säden beid, daut waut interessaunt es, es de Menschen aunfangen wajch to gonen. Jesus, dee jeit nich hinjaraun un sajcht: Hey, hey, wacht mol een bät. Ekj meen daut nich soo schlemm, soo aus daut wie bloos een bät een Biespel, daut es nich soo oajch. No, Jesus sajcht nuscht von daut. Hee kjikjt bloos no siene aundre Jinja un sajcht: Well jie uk wajchgonen, ooda well jie met mie bliewen? What's the plan? Petrus, dee sajcht: Gott, Har, no wäm sell wie gonen? Ekj hab aules vesocht. Ekj hab aules jeprooft. Kjeen Dinkj, waut mien Darscht stalt. Un soo, ekj hab daut aula jeprooft. Daut es nuscht nich, waut mie soo voll oppmoakt. Wua saul ekj hangonen? No wäm saul ekj gonen? Een aundret Wuat, hee sajcht: Du best mien option. Daut es kjeen Plan B. Un soo es et en ons Läwen. Wan Dinja komen en ons Läwen, ha wie dan noch een Plan B, wua wie han gonen, sajen, okay, dan woa ekj mol dit proowen. Ooda saj wie uk, doa es kjeene aundre Städ, wua ekj han go. Jesus, du best daut Läwenswuat, ekj hool mie aun die faust, ekj go nich no aundre Dinja. Wie han nich een Plan B. Numma twee es de Behauptunk von Enlodunk. Soo, daut es eene Enlodunk fa mie un fa die. Un dit kjemt ut Johanes Kapitel 3. Un Johanes, dee schrift dit Buak, un daut es toom Aunfank, aus hee daut schrift. Un daut es, hee schrift hia von Johanes dän Deepa. Un wan daut en de Bibel von dän Johanes dän Deepa schrift, daut es Jesus sien Cousin, daut es wäa daut es. Un oba dee jinkj ver am, Jesus sien Cousin, dee jinkj ver Jesus un dee muak daut bekaunt. Un hee säd, daut Jesus, dee woat komen, de Messias, dee woat komen, de Messias woat komen. Un hee haud uk Jinja, waut met am jinjen, waut am halpen. Hee haud uk Nofolja, soo to sajen, waut met am toop jinjen. Un soo, opp eemol dise Jinja, waut Johanes dän Deepa metgonen, dee woaren opp eemol en, daut see kjrieen dolla attention, un see sent uk wäa, Menschen komen, dee horchen, waut Johanes to sajen haft, daut Jesus, dee woat komen. Opp eemol woaren see en, daut Menschen fangen aun wajch to lopen. Jesus, dee kjemt on the scene, soo to sajen, un Menschen fangen aun no Jesus to gonen. Un dise Nofolja, waut Johanes dän Deepa hinjaraun jinkj, dee fangen aun mootloos to woaren un dee fangen bät aun to complainen un sajen: "Hey, waut jeit hia aun? Dee gonen wajch, de Menschen gonen wajch." Un dan sajcht Johanes hia en Johanes Kapitel 3, Varsch 30, dan sajcht hee: "Hee mott toonämen un ekj mott aufnämen." Jesus saul mea woaren un ekj mott weinja woaren. Daut es waut hee sajcht. Daut es okay. Lot dee doa han gonen. Hee mott toonämen en mien Läwen. Un daut es wua wie sent. Jesus mott mea woaren en ons Läwen un weinja von ons. Un dit es onse Enlodunk. Dit es de Enlodunk fa die. Daut fangt aula aun met daut Jesus es de source, hee es de Kwal. Un ekj lod am bloos en en aule areas von mien Läwen. Ons Läwen, daut endat nich bloos aules opp eemol. Daut wie eemol veendat sent un daut et dan aula doa es. Dit es een Step by Step, Dach fa Dach, eene däachliche Entscheidunk, daut wie am nofoljen un sajen: "Mie fält daut mea von die. En miene Jedanken, en miene emotions, Gott, mie fält daut aun die. Jieda Zemorjes, Gott, mie fält daut aun die. Mie fält daut aun dien läwendjet Wota vondoag. En miene emotions, en mien Well." Un dan daut latste Poat, daut es een declaration of faith, Behauptunk von disen Gloowen. Un dit kjemt uk ut Johanes Kapitel 4, dit es eene sea kraftvolle Jeschicht en de Bibel, daut es wua Jesus de Fru traft biem Borm. Un Jesus es een Maun, see es een Frumensch, see haud sikj en de ieeschte Städ niemols nich sullt beid toojlikj toop trafen, hia bie disen Borm. Un see es een outcast, see es rutjeschmäten wäajen de Dinja, waut see jedonen haft. See haft eene Vegangenheit. Un dise Vegangenheit, dee wudd werkjlich har sullt äa onfähich moaken, toom met Jesus to räden hia, von waut see jedonen haud. Jesus, dee traft äa doa, Jesus fangt aun äa to vetalen un hee sajcht: "Hey, du best enjelot. Komm. De invitation es doa. De Enlodunk es hia." Un see jleeft daut nich. "No, no, no, no. Jesus, wan du wist, waut ekj jedonen haud." Soo see vesocht sikj to explainen. Un see vesocht sikj onfähich to hoolen ver Jesus. "Jesus, wan du wist, waut ekj aula doo. Weetst du von miene relationships aun, Jesus? Weetst du von de Sind, waut ekj begonen hab? Weetst du von de Fäla, waut ekj jemoakt hab? Weetst du von aules, waut ekj aul jeprooft hab?" Äa gaunzet Läwen wia een bät soo beschräwen von, see haud aules jeprooft to drinkjen, waut äa Darscht wudd stalen, besied daut läwendje Wota. Un Jesus, dee frajcht äa Froag, näakjste Froag, un opp eemol sent äare Uagen opjemoakt. Un see kunn opp eemol seenen, daut see rät hia nich bloos met een Maun, see rät hia met Jesus selfst. Un Jesus sajcht: "Drinkj, drinkj von mien Wota un die woat nich mea darschten." Un see jeit trigj en de Staut nenn, see lat äare Kruck doa stonen un jeit trigj en de Staut nenn, sajcht, waut äa passieet es. Johanes 4, Varsch 28, de Fru leet äare Wotakruck stonen un jinkj en de Staut nenn, sajcht, waut äa passieet es. "Ekj hab Jesus jeseenen, ekj hab jeschmakjt. I've tasted and seen." Äare Verhältnisse, dee wieren noch emma doa, krakjt dan, soo aus see no dän Borm kjeem, äare Verhältnisse wieren dan äa Läwen. Äa Hinjagrunt wia doa noch emma. De Dinja, waut see jedonen haud, dee wieren doa noch emma, oba see wia nu opp eemol jefelt met Gloowen. dise Behauptunk von disen Gloowen. See wia jefelt von Gloowen. See leet äare Wotakruck doa, waut see wia komen, waut see haud wull voll moaken. Dee leet see doa ladich stonen, oba see wia jefelt met Gloowen. Hia es daut Dinkj. Ver see sach, dan jleewd see. Ver see aules seenen kunn, see jleewd. See jleewd, daut daut Wota fa äa wia. Hebräa 11, Varsch 1. De Gloowen es de Jewissheit, daut wie daut kjrieen woaren, opp waut wie hopen, un es nich een Twiewlen aun daut, waut wie nich seenen. See, wie kjennen daut nich aula seenen. Wie kjennen nich seenen. Wie kjikjen met soon Spieejel aun, waut doa soo bedanzt es. Wie kjennen daut nich kloa seenen. Wie kjennen jewesse Dinja seenen. Wie kjennen nich seenen. Oba wie gonen em Gloowen. En dise Tiet, wua wie sent, wua emma du best en dien Läwen, wan eene Tiet es von eene Valley, wua du bennen best, dan komm no Jesus to daut läwendje Wota un nich daut aula vesieekjen uttofiguren. Wan du kaust daut nich aula seenen, Gott kaun daut seenen. Hool bloos dien Gloowen. Soo, hia sent dree Dinja. Eent, daut es, wuaropp wie mol toostonen, saj: Gott, ekj sie gaunz, gaunz aufhenjich von die. Ekj hab kjeen Plan B. Ekj hab goa kjeene aundre Option, Jesus. Du auleen best de Kwal, du best daut läwendje Wota. Ekj hab daut äwa jeprooft. Du best miene eensje Option, Jesus. Ekj sto daut bloos too, daut ekj sie gaunz aufhenjich von die, Gott. Numma twee es, ekj näm daut aun, dise Enlodunk, dee es uk fa mie. Wan du sajchst: "Komm", dan näm ekj daut aun, ekj kaun uk komen, krakjt soo aus ekj sie. Krakjt soo aus ekj sie, wäa emma ekj sie, mien Hinjagrunt, waut emma daut es, ekj kaun uk komen. Un dan Numma dree es, ekj läw em Gloowen. Ekj kaun daut nich aules seenen, ekj näm daut aun un ekj go em Gloowen. Un soo, ekj hop, daut es de Help fa junt, daut jie trigjgonen no de Kwal, daut es Jesus. Vetal met am. Saj am, woo die daut jeit. Hee es daut läwendje Wota, waut werkjlich kaun dän Darscht stellen fa onse Seel. Ekj froag, daut jie oppstonen. Jesus, dankscheen fa wäa du best en ons Läwen. Dankscheen, daut du de Kwal best. Dankscheen, daut du ons Darscht kaust stellen. Un dankscheen fa dien Wuat, daut du ons Troost jefst, daut du met ons jeist. Gott, wie komen en Season, en eene Tiet en ons Läwen nenn, wua wie opp eemol nich weeten, wie haben nich Auntwuaten, un daut es, wua wie ons vetruen opp die, wua wie em Gloowen gonen. Wie kjennen nich aules seenen, oba wie gonen em Gloowen. Un wie sent gaunz aufhenjich. Wie stonen daut vondoag bloos too, daut wie haben nich een Plan B. Du best ons Option. Du best daut läwendje Wota fa ons. Un wie nämen daut aun, daut de Enlodunk, dee steit fa ons uk. Du sajchst, daut wie kjennen komen, soo aus wie sent. Un wie komen nu bloos krakjt ver die met aules, waut en onse Jedanken, onse Hoat aunjeit, waut doa dreit, un Auntwuaten, waut ons fält, un Froagen, waut wie haben. Wie froagen bloos, Gott, daut du ons woascht fellen. Un jieda eena, waut hia es, waut emma Area daut es von sien Läwen, daut du daut woascht fellen met dien läwendjet Wota, daut wie woaren Fräd haben un Fräd toom verwajch gonen, wie woaren Vision haben toom verwajch gonen. Gott, wie hoolen ons faust aun die, wie hoolen ons faust em Gloowen, wan wie uk nich seenen kjennen. En Jesus sien Nomen dank wie die. Amen. Soo, Christus saul emma wichtja woaren, ekj saul emma dolla aufnämen. Un wan daut vondoag veleicht die jetroffen haft opp eene Oat un Wies, daut du veleicht von daut aundre Wota, von daut weltliche Wota, lota Tiet to sea jedrunken hast un du wajchjekomen best, dan lod ekj die en, no daut latste jesungne Jebäd hia no väaren to komen, daut Jebädsteam well met die disen näakjsten Schrett gonen, om daut Christus mea en dien Läwen woat. Ooda du best hia vondoag un hast noch niemols von daut läwendje Wota jeschmakjt. Dan lod ekj die uk en, no daut latste jesungne Jebäd eefach no väaren komen. Daut Jebädsteam wacht hia fa die, om met die toop dise Entscheidunk to träffen, om met die toop to bäden. Un ekj lod junt en, en daut latste Leet, daut eefach em Gloowen uttosinjen. Jesus, du best jenuach. Du best jenuach, Jesus. Dank die fa daut. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. Hee, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Du best jenuach fa mie. Thank you, Jesus. O nemm mien gaunza Sennen, lot mien Hoat fa emma sinjen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwatraft du miene Fäla, steit hecha aus aul miene Sieg, daut du kjrichst von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. Hee, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schett ut opp Golgatha, helt de Krauft fa miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Yes, thank you, Jesus. Du best jenuach fa mie. Thank you, Lord. Es kjeena jrata aus du. Dien Nomen steit äwa aule Nomes, Jesus. Wie sinjen daut soo noch eemol. Come on, sing it out. Lot ons eenen grooten Gott eene Haunt jäwen. Daut es jrata aus äwa aules. Woo, thank you, Jesus. Danke, daut du äwa aulem steist un daut wie dienen Nomen priesen un lowen derwen opp dise Oat un Wies. De Kjoakj sajcht Amen. Amen. Daut es goot, daut jie rutjekomen wieren, onsen läwendjen Jesus auntobäden. Wie wenschen een jesäajenden Sindach met june Families, Frind. Mucht jie bewoat bliewen. Uk wensch jie eene jesäajende Wäakj, wua emma jie sent. Bäd wie, daut jie een Licht sennen kjennen fa dise Community. Un hopentlich sent wie näakjsten Sindach wada hia. We love you guys. See you. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. Hee, du jeefst die selfst, jebroaken.